Diyos, marhay na hapon po sa indo gabos mga tugang ko kay Kristo. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kang Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin naotob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salanggibo, asin nunya namamatian mina, ang padusang balikan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat ni Mr. Rolando N.G. Chua and family, kang pamilya Dixesni, kang Anonymous, Villaruel family, Maria Christine Hoshan, ni Ryan Altavano and family, kang Luna family, for the gift of life ni John Ray Raytana, kahagadan ni Lily and Roy Raytana, pasasalamat ni Felix, kang Riganit family, asin ni Christopher John Toledo. Special na intention to pass the board exam of mining engineering of Kathleen Luis, kahagadan kang Sigara family, to pass the exam of Clark Inocencio, kahagadan ni Minerva C. Pila, for successful operation, kahagadan kang Familia Abilong, for healing and fast recovery of Lily Narvaez, kahagadan kang Anonymous. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Efren, kahagadan ni Eva Flores and family, kahagadan ni para sa kalag ni Faustino asin Valeriana, kahagadan ni Josephine M. Lorejo and family, for all souls, nakakahagadan kang Sarong Anonymous. Para sa kalag ni Salostiano, kang Buesa family, sa kalag ni Pilohia, kahagadan ni Carmen Ala. Para sa kalag ni Romualda, sa iyang death anniversary, kahagadan ni Mercy Arimado. Sa kalag ni Elenita Asin Chodoro, kahagadan ni Maricho. Sa kalag ni Enesita Ramon Asin Medi, kahagadan ni Cynthia Haushan. Para sa kalag ni Alfred, kahagadan kang Dimayakyak family. Sa kalag ni Ricardo asin para sa gabos na kalag, nakahagadan ni Ryan Altavano and family. Sa kalag ni Eduardo Sr. asin sa kalag ni Lydia, kahagadan kang Luna family. Sa kalag ni Ray, nakahagadan ni Lily Raytana and Rosemary Melia. Para sa kalag ni Victoria asin Perfecto, kahagadan kang Perez and Lucido family.
Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Misa antisipada para sa ika-29 Domingo sa ordinaryong panahon. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Sa espesyal na paagi, dinudulot ta ang misang ini bilang pagpapasalamat sa biyaya kan sa tuyang namumutan na obispo, ngunya na aldaw iyo po ang 47th anniversary kan sa iyang pagkapadi. Ipamibi ta si Bishop Bong na danay lugod na magin marahay na padi sa satuya. Siring man nagpapamibi kita sa misang ini para sa marahay na panahon, nalugod daing distroso, danay naligtas ang satuyang mga pamilya asin komunidad. Sangaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa mga babasahon po ngunyan, iniimbitaran kita sa mas hararom na relasyon sa mahal na Diyos. That is how we define prayer. Our relationship with God. Hararom na pagtitiwala sa Diyos. Punanta ang selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, urog na ang mga oras na nagkulang kita sa pagsarig sa Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pano nin pagpapasalamat, awiton taan kamurawayan. Kamurawayan
kita. Dios na makakamhan sagkod paman, gibuha kami na magdanay sa imo, asin maimbod sa paggibo kan kabutan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanjog niya to ang pakilaban nin mga Israelita sa mga Amalekita. Patunay sana na ang kapangganahan kan sarong banwaan, dai masusukol sa kusog asin bilang, alagad sa paagi kan pagtubod asin pagpamibi sa Dios. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Nag-abot sa Refidim ang mga Amalekita, asin sinalakay ang mga Israelita. Sinabihan ni Moises si Josue, magpili kanin mga lalaki, asin labanan nindo ang mga Amalekita. Sa aga matindog ako sa ibabaw kan bulod, nakapot ang sukod nin Diyos. Sinunod ni Josue ang pagbuot ni Moises, asin linabanan niya ang mga Amalekita, mantang si Moises, si Aaron, asin si Hor, nagtukad sa bulod. Mantang nakaitaas ang mga kamot ni Moises, nanggagana ang mga Israelita, alagad kung nakaibaba ang sa iyang mga kamot, nanggagana ang mga Amalekita. Kantanglay na ang mga kamot ni Moises, nagkuha si Aaron asin si Hor, nin sarong gapo na matutukawan ni Moises. Mag-ibong nindang itinaas ang mga kamot ni Moises, asin sinustiniran sagkod na magsulnop an aldaw. Huli kay ni, nadaog ni Josue ang mga Amalekita. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na naggibo kan langit asin daga. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Itinitingkalag ko sa mga bulod ang mga mata ko, sa indaw magikan ang tabang para sa ko. Ang tabang para sa ko, magikan sa kagurangnan, na naggibo kan langit asin daga. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Dai kanya papabayaan na mahulog, ang parabantay mo dai makaturog, dai matungka, dai makaturog ang parabantay nin Israel. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Babantayan kanin kagurangnan, yaon siya sa kataid mo, tanganing ikaingatan. Kun aldaw, dai ka mararaot kan init. Kun banggi, dai ka mararaot kan bulan. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Ililikay kanin kagurangnan sa gabos sa pag-alaman. Aatamanon niya ang sa imong buhay. Iingatan kanin kagurangnan sa imong paghali. Asin pagbalik ngunyan, asin sagkod paman. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Si San Pablo, pinatanidan si Timoteo na maging maimbod sa tataramon. Ang tataramon ni Diyos, dakulang giya sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali sa kapagtukdo kan matanos na pamumuhay, tanganing lambang saro, maging kasangkapan nin karahayan. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, alagad ika, magdanay ka sa katotoohan na sa imong nanudan sa katinubod. Huli taara mo kung si Isay ang nagtukdo kaiyan sa imo. Puon kan aki ka pa, tatao ka na kan mga banal na kasuratan,
na magtutukdo sa imo nin kadunongan para sa kaligtasan, huli sa pagtubod kay Hesu Kristo. Ang gabos na kasuratan, ipinasabong nin Diyos, magagamit iyan sa pagtukdo kan katotoohan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali, saka sa pagtukdo kan matanos na pamumuhay. Tanganing ang tawong naglilingkod sa Diyos, maging sangkap asin andam sa pagibo kan gabos na karahayan. Sa atubang nin Diyos asin ni Kristo Jesus, na iyo ang mahukom kan mga nabubuhay pa, sagkod kan mga nagadana, asin huli maabot siya, tanganing maghade, sinasadulta ka na ipaghulit mo ang mensahe. Magmaigot ka sa pagpahayag ka iyan, na nasa panahon man o bako, mandag ka, magsagwi, saka magsadol. Gabos, gibuho na may kahoyoan, asin tanganing makatukdo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan nag-usipon sa inda si Jesus, minsarong parabola. Tanganing tukduan sinda, na danay na mamibi, asin da imahalean nin paglaom. Nagsabi si Jesus, may sarong hukom sa sarong banwaan, hukom na daing natatakot sa Diyos, sa kamayong ginagalangan na sisay man na tawo. Igwaman sa banwaan na ito, nin sarong babaeng balo, na nagpaparabalik-balik sa hukom, huli ta nagahagad nin tabang sa kaso niya, laban sa sarong kaiwal. Haloy nang nagparasayumaan hukom. Alagad sa kahuri-hurihi, nagsabuot siya. Dawa dai ako natatakot sa Diyos, sa kamayong ginagalangan na sisay man na tawo, alagad huli ta dai ako inuuntukan kan balong ini. Gigibuhon ko na sana an hinahagad niya. Tanganing dainan niya ako pagpurisawon. Nagsabi pa ang kagurangnan, danguganindo ang sinabi kan hukom na maraot, dai daw itatao kan Diyos ang katanusan sa mga pinili niya na nag-aagrangay sa iya aldaw banggi? Mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda? Alagad pagdigdikan aki nin tawo, makakua daw siya nin pagtubod sa kinaban? Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Jesus in the gospel is teaching his disciples to persist in prayer. Daidaa mapagal sa pagpangadji. Pero aramta, may mga parte po kan sa tuyang buhay na mapagal magpangadji. Do you agree? Masakit magpangadji. In the deepest of our hearts, we sincerely want to pray. Pero may mga oras na mapagal, magabat, makahuga kon magpangadji. Lord, I really do want to pray, but I feel tired or lazy.
Ginibo mo na ang gabos halimbawa, tanganing maghagad kan sarong grasya, nagsimba ka, nagilaw kanin kandila dyan sa luwas, nagpabalik-balik ka pa sa pagnobena, manlain-lain na santo ang pignobinahan mo. Pero garo, mayong simbag ang pamibi. Garo silensyo ang langit. Paulit-ulit kang nagkakatok sa pintuan kan langit, pero garo dai ka pinagbubuksan. Dai na. Buko ng mga wala man nangyayari. The first reading this Sunday is beautiful. It speaks about the Israelites fighting against the Amalekites. Habang nakikilaban sinda sa Amalekita, sabi ni Moises, "O Joshua, you and your troops, you stay here on the ground. Makilaban kamo physically. I will do the spiritual battle. Masakat ako duman sa bukid, and I will pray over you. Kamu digdi sa baba, duman ako sa taas. Let me pray over you." The imagery is beautiful. Kada bes daang nakataas ang kamot ni Moises over the Israelites, nang gagana ang mga Israelita. Pero pag binababa niya ang mga kamot niya, tanatatanglay na, nadadaog ang mga Israelita. Kaya ang ginibo kan pag-iriba, pinatukaw ang gurang sa sarong gapo. Dangan may duwang lalaking nag-alalay sa mag-ibong nagilid. May tagakapot kan braso, tanganing dai ibaba ang natatanglay na kamot. Don't we also feel the same about prayer? Kung minsan, matanglayon, magtaas nin kamot palangit. Kung minsan mas komportabling ibaba na sana. Sometimes we ask, nadadangog daw ako kan mahal na Diyos? Is God ignoring me? Matanglay mga lalo na kung dai nagsisimbag ang Diyos. Sa Ebanghelyo po niya na Domingo, igwang istorya giraray si Jesus with two main characters. Enot, sarong babaeng balo na makulit. Dangan, sarong hukom na maraot, mayong kinakatakutan, hindi natatakot sa Diyos at hindi natatakot sa kahit kaninong tao. Ini pong balo, sabi ni Jesus, pabalik-balik daaduman sa opisina kaining judge. Nakikimahirak, sabi niya, "Judge, so kaso ko, desisyon ni na. Haloy-haloy na ako kakahalat." Pabalik-balik ining balo. Ining balo, mayo po siyang kayamanan o kapangyarihan. Ang solamenteng balon niya, every time that she visits the office of the judge, ang solamenteng balon niya, ang sa iyang persistence. Porsigido, mapirit, makulit, dahil nagpupundo sa pakimaherak sa hukom. Kaya sarong aldaw, sabi kan kagurangnan sa istorya niya, sarong aldaw, nagdesisyon na ang hukom sa kaso kaining balo. Tas sabi niya, makuliton ang babaeng ini, tibaad kun anong gibuhon niya sa kuya, madesisyon na lugod ako. Sa kahuri-hurihi, naku aman giraray kan babaeng balo, ang hinahagad niya. Because of her persistence, she received a just decision from the judge. Ano pong tinutukdo sa tuya ni Jesus? Why tell us this story? Tinutukdoan po ba kita kan sa tuyang maestro kung paano magpumirit sa pamibi? Lord, are you teaching us na piriton ang Diyos sa pamibi? Tanganing kumbinsiron ta ang Diyos na itao ang hinahagad ta sa iya? Garo mapresentar kita nin PowerPoint. Ano po, Lord, you have to grant me this request because of these reasons. Is Jesus teaching us to persuade the Lord? Dai po. Imbes tinutukdoan po kita ni Jesus na maging dayupot sa pamibi. Dear friends, this is the lesson for us this Sunday. To be faithful in prayer. Dayupot sa pamibi. Ipaliwanag ta po kung nata ini ang leksyon. Sa katunayan po, dahil man kita nagpapangadji,
Tanganing baguhon ang isip kan Diyos. We don't pray to change the mind of God. Lord, baka may decision ka na, wait lang. Mapangadji ako, let me present to you my arguments. Baad mabirik ko pa ang isip mo? Wala po kitang pwedeng gibuhon, tanganing makibargain sa Diyos, o tanganing paboran kita kan Diyos. Prayer doesn't work like that. We don't pray to change the mind of God. To pray is not to manipulate God. Rather, to pray is to be in a relationship with God. Sa katunayan po, ang Diyos, igwa siyang eternal will, daing sagkod na kabutan. And this will of God has only one goal, one desire, ang karahayan kan gabus. God's will is our good. Kaya nga ni, sabi po kan mga santo, gabus daan na pangadji, sinisimbag kan Diyos. There is no such prayer that God does not answer. God answers all prayers. Pero lilinawon ta po. Pag sinisimbag kan Diyos ang satuyang pamibi, it's not always yes. Bako gabus na nangadji, siring sa babaeng balo sa ebanghelyo ngunyan, na nakuha ang hinahagad. Maray kung nakukuha ang hinahagad. But in reality, sometimes the answer to our prayers is no. Sometimes the answer to our prayer is not yet. Am I ready to accept a no for an answer? Am I ready to accept a not yet for an answer? O makuliton ako, di ako maako nin ibang simbag, kundi yes lang, Lord. Itao mo sa kuya ang hinahagad ko. Andam daw ako na akuon, dawa no o not yet ang simbag kan Diyos, dahil para man giraray iyan sa ikakarahay ko. If God's will is goodness, can I trust that even a no and a not yet is for my good? Kaya kung silensyo po ang Diyos sa satuyang prayers, o kung delayed ang simbag kan Diyos, day po lugod kita matanglay sa pagpangadji. Maybe God is giving you a no or a not yet dahil pinoprotektaran ka niya sa mga bagay na dai mo pa nahihiling o dai mo pa nasasabutan. O tibaad sinisimbag ka ni no o not yet dahil igwas yang biyayang itataon na mas magayon kisa kan hinahagad mo. Magayon po confirming yes ang simbag kan Diyos. Pero andam daw akong akuon na dawa no o not yet ang simbag kan Diyos para man giraray iyan sa ikakarahay ko. Let me tell you two stories. Higwang sarong ina na nagparanubina ki St. Jude, tanganing manggana ang aki niya sa sarong contest. Pagkatapos kan contest, day po nang gana ang aki niya. Nasayang po ba ang pangadji? Day ba sinimbag ang pangadji? Pero pag hinihiling po, na pagkatapos kan contest na ini, nahiling kan ina, na dahil nadaog ang aki niya, naging makusog ang buot kan aki. That failure became a source of strength, of courage to her child. Igwa man sarong lalaki na naghahagad sa Diyos na maumayan ang sa iyang helang. Paulit-ulit sa paglipas kan mga taon, naghahagad siya sa Diyos kan biyaya nin healing. Kagurangnan, paumayan mo po ako, nganing makabalik sa dati ang sakuyang buhay. Day po siya narahay. Asin pakatapos nin pirang taon, nagadan. Day po ba nadangog ang pamibi? Nasayang ba ang pagpamibi? Day po. Dahil sa paagi kan sa iyang pagsakit na dai nauumayan,
Nagin makusog an buot kaining lalaki na akoon, na may katapusan ang buhay. Dear friends, do our prayers ever go to waste? Nasasayang ba ang pangajita pag ang simbag no o not yet? Dai po. Dahil gabus na pangaji, sinisimbag kan Diyos. But, am I ready to align my will to His will? Not His will to mine? Ako ang magsunod kan kabutan niya, bakong siya ang pinapasunod ko sa kabutan ko. Because that is the secret to allow God's will to be done. And you know, this is the secret of the saints. Maluwag ang buhay kan mga santo, magian sa indang mga kalag, dahil da ininda ipinipirit kung anong muyaninda. Kagurangnan, susaimo po. Susaimo ang masunod. Later, we will pray the Our Father. Sabi ta sa aman niya mo, mangyari ang buot mo. Kagurangnan, bako ang buot ko. Susaimo, yan ang mangyari. Dahil arog po kaini ang nagpapangadji, nagrararom ang relasyon sa Diyos na nagtitiwala na dawa anong nangyayari, God allows all of this for the good. Ikakarahay ko ini, dawa da ikunako aan hinahagad ko. Balikan ta po giraray ang babaeng balo sa Ebanghelyo. Balikan ta itong mga aldaw na pabalik-balik siya sa opisina kan hukom. Those days of tiredness, itong pagal, so inconvenience, so paghinguan niya. That space between the woman's request and God's answer, this space between here is a sacred space. Digdi po, nabago ang puso niya. Digdi siya nakanood maghalat. Duman siya na nakaisi, kung gurano niya kagusto ang hinahagad niya. And so if you're asking for something from God and there is no answer yet, this space between God's answer and your request, this space, please, don't run away from it. Stay in that space. Dahil dyan po, nahihiro ang puso ta, not to change the mind of God, but that our hearts be changed. Sabi ni San Pablo sa ikaduwang babasahon, whether it is convenient or inconvenient, be persistent. Mga tugang ini po ang pamibita, ngunya na Domingo, ngunya na Simana, asin bako lang. Ini ang pamibita, sa lambang aldaw kan sa tuyang buhay, sagkod na magadan kita. This is our prayer. Thy will be done, Lord. Kagurangnan mangyari ang sa imong kabutan, bako ang sa kuyang kabutan. Mangyari ang buot mo, dahil aram mi na mayo kang ibang buot, kundi ang sa muyang karahayan. Your will be done, Lord. Matindog po kita. Simbagunta ang tataramon kan Diyos sa pagpahayag kan satong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin day nahiling, asin sa sarong kagurangna na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos asin namon gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki,
Siya kaiba kan ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pano nin pagsarig sa Dios, magdulok kita sa satuyang Ama, daraan sa tong mga pangangaipo asin kamawotan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo sa simbahan, magpadago sa saindang misyon, dawa sa tahaw nin mga pagbalo asin kasakitan, asin dainanggan mawa ranin pagsarig sa pagharubay kan ibanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nangluluyaan buot, asin sinusugutan na magtalikod sa matanos na pagkabuhay, mapukawan asin mapakusog kan kaimbodan kan Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nasasakitan na mga di, maglaad an puso asin magtaunin lugar sa Dios, sa saindang arualdaw na pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga naghehelang, makatagal sa saindang mga pagsakit, asin dainanggad mawa ranin paglaom sa Dios, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga gadan, mag-ani kan mga premyo nin saindang mga pagsakit sa kinaban, para sa buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. This Sunday is called World Mission Sunday. This is the third Sunday of October every year. Although we cannot go on foreign missions ourselves, our second collection for this Mass will be for the help of missionaries. Let us pray for our missionaries. Nalugod danay sindang makusog an buot, danay nadayupot sa ebanghelyo, sa inman sinda ipadara. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, rumdumuntaan sa tuyang mga pangangaipo, naghihinguwang makisumaro sa kabutan kan Dios. Kagurangnan, midbid mo kami asin aram mo an laog kan samuyang puso. Bako an samong kabutan an masunod, kundi an kabutan mo. Inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, pagkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan samo, na sa bilog na isip maglingkod sa saimong mga balaog.
Tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na samong linilingkudan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabus na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo. Asin ipinasakop sa iya ang gabus na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa mga tagapamahala, magin kagurangnan kami kan gabus mong linalang, asin sa atubang kandarakula mong gibo, padagos kaming mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na anghel asin santo, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabon nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo.
girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na mangyari bako an buot ta, kundi an sa iyang kabutan. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pakusuguntaan buot kan mga natatanglay sa pamibi, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong kaligtasan, asin magpapahayag kan sa imong kamurawayan. Ikaw ang tinapay ni buhay. Ang sakramentong
Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit doon, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuod na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaong, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit nun na bagay sa pagselebrar. Tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukduan kami kan mga bagay na nagdadanay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa World Mission Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 49,575 pesos may 40 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,867 pesos may 40 sentimos. Ang ikaduwang collection nag-abot man po sa 11,581 pesos may 25 sentimos para po ini sa Indigenous People Sunday. Ngunya na aldaw, sa aga po mapuuna ang misa novenaryo kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagud po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa hapon alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, ang nobina mapuon sa oras na alas 5:40. Sa kafiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang mga minasunod. Alas 5:45 sa pagkaaga, alas 6:45, alas 12 sa pagkaudto, alas 3 asin alas 4 sa pagkahapon. Magkakaigwa po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolan Ke. Para sa mga maawot po, maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Siring man sa masunod na Domingo, Oktubre 26, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday. Kung sa inda, darahon ta po ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Sa mga maawot po, magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Siring man, magkakaigwa po nin mass baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maawot po, magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Maawot mi man po, pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Duwang anonymous na tig 5,000 pesos, tulong tig 1,000, 550 pesos, 500 pesos, 400, 300, asin hali po kay Jessa May Banyes, 100 pesos. Diyos mabalos po. Malaog na po kita sa nobenaryo kan sa tuyang namumutan na patron San Judas Tadeo, October 28 ang piyesta, sa aga po ang puon kan nobenaryo. Digdi po sa St. Jude, dakol an misa ta kada aldaw,
3 or more masses per day. Arin an novena masses ki St. Jude. An inot saka an huring misa kada aldaw. The first and the last day of last mass of each day are the novena masses. Kung sa morning po kamo mag-atindir, ang mga mamisa dyan, kaming tulo po na Father Neil and Father Tonton. If you attend the Mass in the afternoon, may inimbitaran po kitang mga bisitang padi na mahiras manungod sa satuyang tema ngunya na taon. Hinihiling ta si San Judas Tadeo bilang apostol nin paglaom, bilang yaon kita sa jubileo nin paglaom. Jubilee of Hope and Apostle of Hope. Lugod maging makahulugan po ang panahon na ininin pagnobena sa satuyang patron para sa lambang saro satuya ng mga deboto ni St. Jude. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi kan satuyang mahal na patron San Judas Tadeo, bendisyanan po kamo kan mamumuton na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maghinguwa sa pagpamibi. Salamat sa Diyos.